80 gimana? Gue nggak ambil 80, dia ambil 80. Jadi sebenarnya ya casing gue yang gede ya. Mbak, shiitake nya tambah deh. Jamur shiitake. Jamur shiitake Udah. habis udah. Satu. Minumnya dulu mana? Gue aus. Gue aus. Sini gue seberapa lewat belakang ini. Coba lu lihat deh. Gue, Aruna ya. Ini begini. Anak gue dong. La ilaha illallah, syari. Yang salah hamil salah ngambil orang. Tapi dia jalur OP sih ya. Keluarganya berjilbab. Gue nggak ngerti deh. Kalau anak gue ada 2 mungkin beda ya. Nah, mungkin dia jalur ke gue. Jadi gue ambil. Jadi balikin anak gue padaku. Terus. Biar makanan dulunya vlog lagi. Nah, gini. Itu segitu SD-nya. Cek itu, normal alhamdulillah. Kalau dokter udah bilang normal kan Alhamdulillah. udah 4 bulan dibilang normal. Cuman ini mah kayaknya dibilang ini mah hormonnya protein. Kan ikan saya sering makan deh. Ya tapi di sini kayak masih kurang. Itu aku benar-benar banyak banget setiap hari kayak minum kan, habis minum tipis lagi, minum tipis lagi. Kadang-kadang aku juga emang jadi kayak rada bandel gitu sih, rada mager. Minum tipis jangan pesan ini deh, minum air putihnya 2 liter kurang, 2 liter kalau bisa sampai 4 liter gitu. 4 liter ya. Terus makan semangka boleh tuh. Iya, Semangka nambah air buat ketuban. semua aku sampai air kelapa semangka gitu aku ituin, ternyata minumnya masih kurang lagi dah. Nah, jadi aku udah sesuai itu yang asam folat sama vitamin tambahan yang buat pencahar dia sama kalsium. Aku udah nungguin kurang kan, sama susu paling cuma susu ultra biasa doang. Oh maunya itu doang, yang lain tuh ini nggak cocok, langsung mindset. Mas berarti bikinin cabai rawit ya? Mau makan ribet kali begitu.